Tako da vsekakor dvojezična literatura nam pomaga, da vedno hitro pokukamo na drugo stran in pogledamo, če kakšno besedo nismo razumeli zraven zbirnika. Tako da vsekakor dvojezična literatura in prebiranje pravljic, seveda v jeziku, nam pomaga k učenju drugega jezika. Si mislim, da je bil izbor seveda nek dolgotrajen proces. Koliko časa ste pripravljali ta projekt? Poletje v pisarni, naše privajalske pisarni in tudi strokovni šoli, običajno je zatiš. Prav takrat smo se odločili, da se bomo posvetili drugemu projektu in mislim, da to je bilo obdobje najlepše v tem letu, ker smo brali pravljice. Najbolj je bila zapletena, največ neznanih izrazov je bilo v tej zgodbi Galeb. Ta je druga zgodba iz Rusije, ampak je eskimska, je čukotska pravljica. In ta je geografsko najbolj oddaljena od Slovenije in zaradi tega je bilo največ slovenskemu bralcu neznanih pojmov. Ampak smo dali pojasnitve, tako da ni bilo problema. Torej, ste našli izraze, ki do takrat v slovenščini sploh še nismo poznali, si je bilo treba nekako ali izmisliti izraz oziroma najti zanj neko opisno obliko? Ja, nismo si izmišljali izrazov, ampak je dobil naš jezik nekatere nove besede. Smo dali pojasnitve. Lepo, tudi jezik je živa stvar in se seveda spreminja. In še čisto osebno vprašanje, vaša gospa soproga prihaja iz Kirgizije in je prav tako pomagala pri izboru tako kirgizijske pravljice in tudi sicer. Je tu kaj za dodati? Ne dosti za dodati. Moja žena je izbrala 3-4 pravljice, ki sem jih posredoval gospe Marini in ona se je odločila za to pravljico, ki je v knjigi Azret Sultan in Revno dekle. Ni bilo dosti dilem. Mogoče še bi izpostavil tole zgodbo res Egle, ker ta je edina, ki ima v sebi tudi pesmico in sem poskušal ostati zvest tele metrični shemi do neke mere. Hvala lepa, Matej. Naj tudi v imenu veleposlaništva, izvolite. Pozdravljeni, dober večer. Bom говорила в русском, se opravičujem. Хотела бы сказать, что издание этой книги, вне всякого сомнения, замечательное. Rada bi poudarila, da je izid te knjige brez dvoma zelo velik dogodek. Недаром говорят, что сказка – это неотъемлемая часть духовной жизни любого народа. Govori se, da so pravljice sestavni del duhovnega življenja vsakega naroda. В сказках народов СССР запечатлена многообразная культура, а также мудрость предшествующих поколений. Pravljice narodov Sovjetske zveze odražajo čudovito kulturo in tudi modrost ljudi. Отражены национальные черты и характер. Народные значимости и характер. Особенно отрадно, что благодаря Лингварусу с этими произведениями устного народного творчества теперь смогут познакомиться и славянские любители читать и слушать сказки, как взрослые, так и подрастающее поколение, кого мы видим сегодня вот с нами вместе. Veseli nas, da se bodo, zahvaljujoč Lingvarusu, s pravljicami seznanili tako odrasli kot tudi mladina, ki jo v velikem številu vidimo danes. Думаю, вы согласитесь, что сказки нужны нам всем и сегодня. Mislim, da se boste strinjali, da vsi potrebujemo pravljice danes in zdaj. Hvala lepa. To je bil za gospo Zoro Iskanovo darilo. Najlepša hvala in tudi za gospoda veleposlanika. Prosim, posredujte nam naše lepe pozdrave njemu in tudi verjamem, da v njemu tudi
živi otroški kreativni duh. Tako da bomo videli. Hvala lepa. Tako, še en aplavz. Hvala lepa. Zdaj pa bomo tale pogovor prekinili z eno krasno pesmijo. Napovedujem namreč naše glasbene gostje. Prosim za še en spodbuden aplavz za vokalno skupino Ruski talisman. Tako, vokalna skupina Ruski talisman je bila ustanovljena leta 2013 tu v Ruskem centru za znanost in kulturo na osnovi glasbenega gledališča Talisman pod vodstvom Irine Guščine. Sestava ansambla je večnacionalna, vsem pa je skupna ljubezen do ruske pesmi, ki napolnjuje dušo z veseljem in toplino. Njihova prva pesem je Ruska dekleta na plesišču. Izvolite. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы, и щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят, в сторонке платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. А парни божественно полны, придирчивы ужасно, и остаются вдоль стены, пришедшие напрасно. Стоят, девчонки стоят, в сторонке платочки в руках теребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня вкусно повезло девчонкам от чего-то. Они статистике назло опять придут в субботу. Придут, девчонки стоят, в сторонке платочки в руках теребят. Да потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Да потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Стоят, девчонки стоят, в сторонке платочки в руках теребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Hvala lepa, ker ste ustvarili tako veselo razpoloženje. Še enkrat vas bomo kasneje povabili na oder. Hvala lepa. Spoštovani gostje, ura je 5:30 zvečer in takle čas. Torej, naslov pravljice je Mrazek. Nekoč je živela mačeha in imela je 2 hčeri, pastorko in rodno hčer. Rodni hčeri je bilo vse dovoljeno. Vselej so jo božali po glavi in jo hvalili pridna. Pastorko pa, naj se jim je še tako trudila ugoditi, vselej so jo grajali, nič jim ni bilo prav in vse je bilo narobe. Resnica pa je bila, da je bila ta deklica zlata. V dobrih rokah bi cvetela kot roža, pri mačehi pa je vsako noč zaspala objokana. A kako le ne bi? Dovolj je bilo, da je veter malo zapihal in zaropotal, že se je mačeha razvnela, kričala je nanjo, jo obtoževala vsega mogočega in se dolgo ni umirila. In tako se je nekega dne domislila, da bo pastorko odgnala od doma. Vzemi hčerko, starec, z njo odidi daleč stran, da je ne vidim, pa ne vozi je k sorodnikom na domačijo, pač pa na ledeno polje, da strupen mraz umorijo, je naročila možu.
Starec se je razžalostil, tudi zajokal je, a kljub temu je posedel hčerko na sani. Hotel jo je pokriti s konjsko odejo, pa si tudi tega ni upal. Odpeljal je brezdomko na ledeno polje, jo odvrgel na zamet, se prekrižal in odhitel domov, da mu oči ne bi videle hčerine smrti. Маруська. У мачехи была падчерица, да родная дочка. Родная, что не сделает, за все ее гладят по головке, да приговаривают. Умница. А падчерица, как не угождает, ничем не угодит. Все не так, все худо. А надо правду сказать, девочка была золото. В хороших руках она бы как сыр в масле купалась, а у мачехи каждый день слезами умывалась. Что делать? Ветер хоть пошумит, да затихнет, а старая баба расходится, не скоро умнется. Все будет придумывать да зубы чесать. И придумала мачеха падчерицу со двора согнать. Вези, вези, старик, ее куда хочешь, чтобы мои глаза ее не видали, чтобы мои уши о ней не слыхали. Да не вози к родным в теплую хату, а во чисто поле на трескун мороз. Старик затужил, заплакал, однако посадил дочку на сани, хотел прикрыть попонкой и то побоялся. Повез бездомную во чисто поле, свалил на сугроб, перекрестил, а сам поскорее домой, чтоб глаза не видали дочериной смерти. Ubožica je ostala sama. Tresla se je in tiho molila, ko se je nenadoma pojavil mrazek. Plesal je, poskakoval, zalo deklico pogledoval in rekel: Jaz sem mraz, belih las, dobrodošel mraz, je rekla deklica. Bog te je brško ne poslal po mojo grešno dušo. Mraz se je že bil nameril, da je udari in zamrzne, a so se ga njene tople besede dotaknile. Zasmilila se mu je. Vrgel je kožuh. Deklica se je zavila van, pokrčila je noge in se usedla. Spet se je pojavil mraz belih las. Plesal je, poskakoval, zalo deklico pogledoval in rekel: Deklica, deklica, jaz sem mraz, belih las, dobrodošel mraz. Bog te je brško ne poslal po mojo grešno dušo. Mraz pa sploh ni prišel po dekličino dušo. Ne, prinesel je visoko in težko skrinjo, prepolno bogate dote. Deklica je, zavita v kožuh, sedla na skrinjo in kar žarela od sreče in dobrote. Осталась бедненькая одна в поле, трясется, тихонько молитву творит. Приходит мороз, попрыгивает, подскакивает, на красную девушку поглядывает. Девушка, девушка, я Мороз, красный нос. Добро пожаловать, Мороз. Знать Бог тебя принес по мою душу грешную. Мороз хотел и тукнуть и заморозить, но полюбились ему ее умные речи. Жаль стало. Бросил он ей шубу, оделась она в шубу, поджала ножки, сидит. Опять пришел Мороз, красный нос, попрыгивает, поскакивает, на красную девушку поглядывает. Девушка, девушка, я Мороз, красный нос. Добро пожаловать, Мороз. Знать Бог тебя принес по мою душу грешную. Мороз пришел совсем не по душу. Он принес к красной девушке сундук высокий да тяжелый, полный всякого приданного. Уселась она в шубке на сундучке, такая веселенькая, такая хорошенькая. In spet jo je obiskal mraz belih las, plesal je, poskakoval, zalo deklico pogledoval. Pozdravila ga je in dal ji je obleko sešito iz zlata in srebra. Oblekla jo je in ko bi jo le videli, kako lepa, kako elegantna je bila v njej, sedela je na skrinji in si veselo prepevala. Mačeha pa je zanjo že pripravila sedmino in napekla goro palačink. Pojdi, mož, pokopli svojo hčer. Starec je odšel, ves pod mizo pa se je oglasil: Hov, hov, starčevo hčer v zlato so ovili, starkine nikdar ne boste umnožili. Molči, nadloga. Na, pojej palačinko. Reci, starkina hčerka se bo možila, starčeva hči pa v vreči zgnila.
Pes je pojedel palačinko in še naprej gonil svoje. Hov, hov, starčevo hčer v zlato so ovili, старкины никогда не буду ужили. Опять пришел мороз, красный нос попрыгивает, поскакивает, на красную девушку поглядывает. Она его приветила, а он ей подарил платье, шитое серебром и золотом. Надела она его и стала такая красавица, такая нарядница, сидит и песенки попевает, а мачеха по ней поминки справляет, напекла блинов. Ступай, муж, вези хоронить свою дочь. Старик поехал, а собачка под столом. Тяп-тяп, старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину женихи не берут. Молчи, дура, на блин, скажи так. Старухину дочь женихи возьмут, а стариковой одни косточки привезут. Собачка съела блин, да опять. Тяп-тяп, старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину женихи не берут. Старуха и блины давала, и била ее, а собачка все свое. Старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину женихи не возьмут. Zaslišalo se je škripanje in odprla so se vrata. Skoznje so prinesli visoko in težko skrinjo, ob njej pa je hodila pastorka, obsijana sijem zlata in srebra. Mačeha jo je zagledala in od presenečenja je razširila roke. Starec, starec, brž uprezi svoje konje, peli mojo hčer na isto mesto, isto polje. In starec je tako tudi storil. Pustil je deklico na ledenem polju in kmalu jo je zagledal mraz belih las in se ji približal. Plesal je, malo poskakal, a toplih besed ni dočakal, zato se je razjezil, zagrabil jo je in jo pokončal. Starec moj, pohiti, s trumnimi konjiči, hčer pripelji mi pri priči,